Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij, tsoom neej tsa, los yog ib tsoom kwv tij muam npawg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv yuav los piav, los yog piav pem tham txog ib txoj dab neeg dab rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Yog nej leej twg los txog lawm los pab los mloog thiab yom. Los mloog yog thaum mloog yog ho nyiam thiab no los nej kuj pab tiv tas rau kuv thiab yom. Yog li ntawd txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov caw ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los peb los mloog txoj dab neeg pib xws li tom ntej no ne yom. Nyob rau thaum ub ntawd ces tseem muaj ob lub zos uas yog yeej nyob deb mus ko taw thaj tsam li ntawm ib hnub ntawd ntag. Ho yog txiv neej yawg laus thaws los yog tias cov txiv neej mus kev nrawm nrawm ntawd ces sawv ntxov mus txog rau tom lub zos sab tod ces yog 3 moos ntawd lawm. Tab sis yog cov uas txiv neej coj poj niam me nyuam uas yog maj mam mus xwb ces ib hnub tsaus ntuj thiaj li yuav mus txog rau tom lub zos sab tod. Ob lub zos ntawm no ces kuv yuav muab tis lub npe hu hais tias, nyob li ntawm lub zos uas yog tus hluas nraug nyob ces kuv yuav muab tis lub npe hu hais tias zos Roob Nyuj. Ho nyob rau ntawm lub zos uas tus hluas nkauj nyob ces kuv yuav muab tis lub zos hu ua Tiaj Nqeeb. Txhawm rau qhov kom nej cov mloog lawm los nej ho nkag siab thiab. Nyob li ntawm tus hluas nraug lub zos uas yog lub zos Roob Nyuj ntawd ces nyob rau lub caij uas tam sim no ces muaj tus hluas nraug lawm txawm yog lub caij uas cov tib neeg mus luaj luaj teb los yog tias mus luaj teb ntov ntoo uas yuav hlawv teb es mam li cog nplej ntawd. Ho nyob rau ntawm tus hluas nkauj lub zos los lawv kuj ua liaj ua teb yam xwb. Hais txog ntawm tus hluas nkauj thiab hluas nraug ntawm no ces nkawd ob leeg kuj tsis yog neeg muaj muaj nyiaj thiab kuj tsis yog neeg txom txom nyem thiab, lawv yeej muaj noj xwm teb xwm chaw thiab. Muaj ib hnub tus hluas nraug niam uas tus hluas nraug niam thiab tus hluas nraug txiv thiaj tau hais rau tus hluas nraug hais tias kom hnub ntawd lawv mus ua teb. Yog li ntawd tus hluas nraug ntawd nws kuj tsis pom qab ua li cas. Yog li ntawd hnub ntawd tus hluas nraug thiab tus hluas nraug niam thiab txiv lawv kuj mus luaj teb los yog mus ntov ntoo es yuav npaj cog qoob cog loo li ntawd. Lawv kuj mus luaj teb ib hnub uas yog twb tav su ntawd, ces lawv kuj los noj so noj su tag. Thaum uas lawv los so noj su tag ntawd lawm ces lawv mam li rov qab mus luaj teb ntov ntoo dua. Thaum lub sij hawm uas lawv mus ntov ntoo los yog tias mus luaj teb uas twb tsaus ntuj, lub hnub liab pliv tim npoo ntuj ntawd lawm, ces lawv los kuj tsis yog teb nyob ze tsev thiab, teb kuj pais ib nyuag ncua kev mus hlais lub roob thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav tau los tsev, los pub qaib pub npua pub os tej, vim yog tus hluas nraug lawv lub neej yeej tsis yog neeg txom nyem, lawv yeej muaj qaib muaj npua muaj os coob thiab. Yog li ntawd lawv tseem mus teb los lawv thiaj yuav tau qee zias lub sij hawm uas los kom ntxov los pub tej tsiaj los yog tias los de zaub nyuj zaub npua tej rau tej tsiaj. Vim yog hais tias lawv yuav tsum tau qee zias ib lub sij hawm ntawd los de zaub nyuj los yog de zaub npua tej pub qaib pub npua, txhawm rau qhov tej qaib tej npua thiaj li yuav tau zaub noj. Nyob txawm tias lawv mus teb uas lawv yuav los ntxov ntxov los lawv los nrwb zaub nyuj zaub npua tej tag ces nws yeej lig lig heev lawm. Lub sij hawm lawv los txog tsev ces yeej tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm thiab ntag. Ces lawv mam los ua hmo noj los pub qaib los yog pub npua, pub nyuj pub nees tej tag, ces nws twb yog lub sij hawm tsaus ntuj lawm ces noj hmo tag ces nws yeej lig heev lawm. Muaj ntau zaus kawg nkaus li uas yog nkawd tus tub nws xav tuaj mus ncw si, tab sis vim yog lawv yog ib tsev neeg uas tsis muaj me tub me nyuam coob, tsuas yog muaj ib leeg tub xwb. Yog li ntawd nkawd ob niam txiv ntawm no nkawd thiaj li hlub nkawd tus me tub heev. Yog li ntawd nkawd tus me tub los nws thiaj tsis tau tawm mus ua si li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd uas yog nws lig heev lawm ces lawv noj hmo tag lawv kuj pw lawm xwb, kuj ua tsis tau dab tsi ntxiv lawm. Lub sij hawm pw ntawd ces tsuas yog pw tsaug zog lawm xwb, npaj tos rau hnub tshiab. uas yog pom kev ces yuav rov qab mus hauj lwm los yog tias yuav mus teb dua xwb. Lawv yog ib tsev neeg yeej tsis yog mus teb tas xyoo thiab, lawv kuj muaj sij hawm los nyob hauv vaj hauv tsev. Lub sij hawm uas lawv ua liaj ua teb tiav tag lawm ces lawv kuj los nyob hauv vaj hauv tsev xwb kuj tsis mus dab tsi thiab. Nyob li ntawm nkawd ob niam txiv ntawm no nkawd tus me tub los lub sij hawm uas lawv los nyob ces nws kuj mus ncig tham hluas nkauj, uas yog ncig tham hluas nkauj tsis deb thiab, kuj yog tham hluas nkauj ze ntawm zos ib cag ob ncig xwb. Vim yog nkawd tus tub no ib txwm thaum me los yeej yog ib tug neeg tsim txiaj tsis nyiam leej thiab. Tab sis muaj ib hnub ntawd uas yog lub caij twb dhau los ntev uas yog lub caij uas nplej twb ua plab ntawd lawm. Nyob li ntawm tus me tub ntawm no ces nws niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb los nws kuj muaj sij hawm so thiab, tab sis lub sij hawm so nws yuav tsawg kawg nkaus li. Niam thiab txiv, lub caij no los kuj yog lub caij uas tsis muaj dab tsi ua lawm thiab ces cia kuv mus tham hluas nkauj los yog tias mus ncig saib teb saib chaw, mus saib phauj lawv li ib ob hnub ntawd yog kuv mam li rov qab los, rau qhov tias tseem nyob xwb los yeej tsis muaj dab tsi ua lawm. Ces kuv mus saib phauj thiab mus saib seb puas muaj hluas nkauj uas yog ntxim siab yuav yuav los ua nyab, los ua rau niam thiab txiv neb noj. Nyob li ntawm tus me tub lub sij hawm thaum uas nws hais li no tag rau nws niam thiab nws txiv, ces nws niam thiab nws txiv los kuj yog ib tug nkag siab nws thiab vim nkawd tsuas muaj nws ib leeg tub xwb. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau cia nkawd tus tub tuaj mus saib lawv tus phauj, los yog hais tias tuaj mus ncig ua si tham hluas nkauj li ntawd. Nyob rau sij hawm thaum no uas yog lub hnub nws los yog tias lub sij hawm nws twb tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd, nyob li ntawm nkawd tus me tub ces nws kuj tsis tau tuaj mus thiab, nws kuj tseem yuav pw ib hmos. Yog li lub sij hawm thaum nws pw pom kev ntawd los yog tias pw ib hmos kaj ntug mam li sawv kev tuaj mus tham hluas nkauj los yog hais tias tuaj mus tom nws tus phauj ntawd lawv lub zos thiab yuav tuaj mus ncig tham hluas nkauj si li ntawd. Lub sij hawm dhau los tsis ntev kuj tsaus ntuj lawm, tab sis lawv los kuj tsis muaj dab tsi ua ces pub qaib pub npua noj hmo tej xwb, ces lawv kuj pw xwb. Nyob rau hnub tshiab tawm tuaj, nyob li ntawm nkawd tus me tub ces nws yeej npaj tau tib si lawm, vim yog lub sij hawm los nws kuj tsis muaj dab tsi ua ces nws kuj yog los nyob npaj nws tej ub tej no ntawd xwb. Nyob li kaj ntug xwb ces nkawd tus me tub nws kuj npaj tiav. Nyob rau txheej laus thaum ub ces tej ntxhais hluas tub hluas ntawd yeej sawv ntxov ntxov kawg nkaus li. Yog li ntawd tus me tub nws kuj npaj tiav lawm. Yog li ntawd nws kuj npaj sawv kev los yog tias tuaj mus tom lawv tus phauj lub zos, los yog tuaj mus saib hluas nkauj seb puas muaj hluas nkauj uas yog zoo yuav los ua nyab. Yog li ntawd nws kuj tau npaj tuaj mus lawm. Nyob li ntawm tus me tub no ces nws tuaj mus los yeej tsis yog qho ze, tab sis ib tug tub hluas lawm ces yeej muaj zog khov kho, mus qhov twg los yeej mus tau nrawm me ntsis. Txawm nws tuaj sab thiab tsis sab los nws kuj tsis so thiab, nws kuj rau siab ntso tuaj rau tom nws tus phauj lawv lub zos, uas yog tom lub zos Tiaj Nqeeb ntag. Vim nws tus phauj lawv ib txwm yeej nyob tom lub zos ntawd los ntev lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tuaj, lub sij hawm nws tuaj kuj tsis ntev thiab. Lub sij hawm thaum uas nws tuaj tav su ntawd ces nws kuj tuaj txog nrab ke uas yog twb yuav mus txog rau tom lawv tus phauj lub zos lawm. Yog li ntawd nws tshaib plab nws thiaj li yuav tau muab pob mov su thuav coj los noj. Lub sij hawm thaum uas nws noj su tag ntawd lawm, ces nws kuj yuav tau sawv kev tuaj mus rau tom nws tus phauj lawv lub zos, vim yog rau qhov ntawd mus rau tom nws tus phauj lub zos los kuj tsis yog tseem ze ze thiab, nws kuj tsuav deb thiab. Tab sis yog hais tias cov tib neeg uas lawv tuaj txog qhov ntawd uas lawv tso siab es lawv tsis rau siab pais, lawv maj mam lawm xwb ces lawv mus txog tod los yeej tsaus ntuj lawm. Tab sis yog cov rau siab ces lawv mus txog tod tsuas txog lub sij hawm li ntawm 2 moos thiab 3 moos ntawd xwb. Yog li ntawd, nyob li ntawm tus tub no ces nws noj su tag ntawd, nws thiaj tau sawv kev tuaj mus lawm. Nws tuaj kuj tsis ntev thiab, nws tuaj txog rau tom nws tus phauj lawv lub zos lub sij hawm uas yog 3 moos tas ntawd lawm. Tab sis nws tus phauj lawv los kuj tsis yog neeg nyob hauv tsev thiab, rau qhov tias lub caij no ces lawv kuj mus las nplej lawm thiab. Ces nws tuaj txog los nws tus phauj lawv tseem mus las nplej twb tsis tau los, ces nws kuj mus nyob ntawm lawv tus phauj tsev tos xwb, vim rau qhov tias nws kuj tsis kam nkag mus rau hauv tus phauj lub tsev thiab. Yog li ntawd thiaj li yuav tau mus sawv ntawm qhov rooj tos nws tus phauj lawv, uas yog lub sij hawm twg nws tus phauj los txog tsev, ces nws mam li, tus phauj los qhib qhov rooj tej ces lawv mam li mus tsev xwb. Yog li nyob ntawm tus tub ntawm no ces nws kuj tsis mus qhov twg. Yog li ntawd nws thiaj li tsis muaj chaw mus ces thiaj li mus nyob ntawm tus phauj qhov rooj tos tus phauj xwb. Nws kuj tos tsis ntev, lub sij hawm kuj tsis ntev li thiab kuj tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd nws tus phauj thiab tus yawg laus lawv kuj mus ua teb thiab. Yog li ntawd lub sij hawm tsaus ntuj ces lawv kuj los tsev thiab. Yog li lub sij hawm thaum tsaus ntuj uas yog lawv los tsev lawm, thaum lawv los txog tsev lawv thiaj pom tau lawm tias lawv muaj ib tug dab laug tus tub uas yog tuaj saib lawv. Yog li ntawd lawv tus phauj thiab tus yawg laus nkawd thiaj li yuav tau los ua hmo noj. Nyob li ntawm tus phauj ces ntev ntev lawm tus dab laug tus tub mas tuaj saib nkawd ib zaug xwb, ces nkawd kuj mus ntes tau ib tug qaib coj los tua rau lawv sawv daws tau noj. Tas kev zoo siab hais tias ntev ntev tus dab laug tus tub mam li tuaj txog lawv vaj lawv tsev los yog mam li tuaj saib lawv xwb. Nyob li ntawm lub sij hawm uas yog lawv noj hmo tag ntawd lawm, ces nws kuj tsis tau li npaum li cas thiab. Yog li ntawd tus tub thiaj noog rau tus yawg laus tias nyob rau hauv tus yawg laus lawv lub zos hauv no, yog li ntawd puas muaj cov ntxhais hluas uas yog nyuam qhuav loj ntawd, nyuam qhuav loj nto hluas nkauj ntawd, es xav mus tham seb puas muaj txoj hmoo raug los yog tias tau yuav mus ua lawv tus nyab no. Tus yawg laus thiaj li hais rau tus tub hais tias hluas nkauj xwb ces nyob rau lawv lub zos no yeej muaj kawg. Hluas nkauj xwb ces kuj tsis muaj coob coob thiab, kuj muaj ob peb leeg thiab, seb tus me tub ho nyiam raug leej twg. Yog li ntawd lub sij hawm uas tus yawg laus hais li no rau tus tub tag, yog li ntawd tus tub thiaj hais rau tus yawg laus tias, yog li ntawd tus tub nws yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm, nws xav tham los yog tias xav mus saib cov hluas nkauj uas yeej muaj hnub nyoog lawm xwb. Yog li ntawd tus yawg laus thiaj li txiav txim siab uas yog coj tus tub mus tham ib tug hluas nkauj uas nws yeej muaj hnub nyoog lawm, tab sis tus hluas nkauj ntawm no kuj yog ib tug neeg uas rau siab khwv thiab kuj tsis mus dab tsi, nws kuj nyob hauv vaj hauv tsev xwb, tab sis lub sij hawm mus ua teb los nws yeej nrog nws niam nws txiv mus ua teb. Nyob li ntawm tus hluas nkauj no ces lawv kuj tsis yog neeg muaj nyiaj thiab, lawv kuj yog neeg txom txom nyem xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav los teb li me ntsis. Yog tus tub nws xav mus tham no ces tus yawg laus mam coj mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob. Teb rau tus yawg laus tias, Au yawg laus, li cas los yeej tau kawg os. Cia wb mus tham tus ntawd ib hmos seb ho puas yuav ntxim siab li cas. Yog tsis ntxim siab los yog ntxim siab li cas ces mam li tham rau lawv zaum. Yog li ntawd tus yawg laus thiaj li txiav txim siab coj tus tub nkawd tuaj xauj los yog tuaj saib tus hluas nkauj ntawd lawm. Lub sij hawm uas nkawd tuaj txog ces tus hluas nkauj lawv kuj yog tias mus teb los lig lig kawg nkaus thiab. Ces tus hluas nkauj los, tus hluas nkauj kuj tsis tau noj hmo thiab, nkawd kuj mus nyob ntawm phab ntsa xauj xauj xwb. Vim yog tias tus hluas nkauj nws twb tsis tau noj hmo ces nkawd kuj tsis tau mus tham thiab, nkawd tsuas yog mus xauj xauj uas yog yuav tos lub sij hawm uas tus hluas nkauj noj hmo tag, es tus hluas nkauj mus pw, mam li mus tsa tom qhov tsev tham xwb. Vim rau qhov tias nyob rau txheej laus txheej thaum ub ces kev tham hluas nkauj los yog kev ua nkauj ua nraug ces yeej yog mus tsa ntawm phab ntsa tham xwb. Yeej tsis zoo li txheej niam no uas yog yuav mus qhib qhov rooj los yog tias mus nrog tus hluas nkauj zaum ntawm ntug cub sib tham li. Tus yawg laus thiab tus tub nkawd twb mus nyob tos tos ntev ntev lawm. Yog li ntawd tus hluas nkauj lawv los kuj ua hmo noj tag lawm thiab. Yog li ntawd tus hluas nkauj lawv kuj tsis muaj tsis ua, ces lawv thiaj li tau mus pw lawm xwb. Lub sij hawm uas yog tus hluas nkauj mus pw lawm los tus yawg laus thiab tus tub nkawd kuj tseem tos thiab. Nkawd kuj tos lub sij hawm kom nws ntev tsawv, nkawd mam li mus tsa tus hluas nkauj, txhawm rau qhov kom tus hluas nkauj niam thiab txiv thiaj tsis hnov, es thiaj li tsis txaj muag. Vim yog hais tias cov hluas txheej thaum ub ntawd mas kev tham hluas nkauj ntawd lawv txaj txaj muag rau cov laus kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv thiaj yuav tau siv lub sij hawm uas yog lub sij hawm lig lig, los yog tias lub sij hawm cov laus lawv twb pw lawm, los yog cov laus twb tsaug zog lawm es mam li mus tham tus hluas nkauj. Yog li ntawd cov laus thiaj tsis hnov thiaj li tsis txaj muag rau cov laus ntawd. Dhau lub sij hawm los kuj ntev lawm, yog li ntawd tus tub thiab tus yawg laus, nyob li ntawm tus yawg laus ces nws kuj nyob deb deb ntsia xwb, cia tus tub mus tsa los yog mus hu tus hluas nkauj xwb. Nyob li ntawm tus tub ces nws kuj mus hu tus hluas nkauj. Nws kuj hu txog li ntawm ob suab peb suab ntawd xwb ces tus hluas nkauj nws kuj teb tau lub suab luag ntxhi rau tus hluas nraug hais tias, Nyob zoo leej nus, yog li ntawd es cas ntev ntev mam li pom koj tuaj, los yog tias koj nyob qhov twg tuaj tus nus? Lub sij hawm tus hluas nkauj nws hais li no tag ces ua rau tus hluas nraug nws kuj teb tus hluas nkauj hais tias, Nyob zoo tus muam, kuv ces nyob lub zos sab nraum ub tuaj xwb os, es puas kam nrog peb hais lus ib pliag os? Li ntawd tus hluas nkauj nws thiaj teb rau tus hluas nraug hais tias, Tau kawg os tus nus, hais lus ib pliag xwb tau kawg os. Yog li ntawd, tus hluas nraug nws thiaj li tau nrog tus hluas nkauj nyob tham lus. Lub sij hawm uas nkawd tham tham nws kuj tsis ntev li, kuj tham los tau ib pliag xwb ces nws kuj lig lig lawm. Tus hluas nkauj thiaj hais rau tus hluas nraug tias, Leej nus, kuv sab sab thiab hnub no peb mus ua teb los kuv nkees nkees thiab ces tham li no lawm xwb es kuv maj mus so los yog mus pw lawm, vim yog kuv nkees nkees lawm. Thaum tus hluas nkauj hais li no lawm ces tus hluas nraug nws kuj tsis pom qab ua li cas, ces nws thiaj li tau los tsev lawm xwb. Nws los ces nws thiaj tau los ntawm nws tus yawg laus ces nkawd los tsev lawm xwb, uas yog yuav los pw los yog los so ntawm nws tus yawg laus xwb. Lub sij hawm uas thaum nkawd twb los tsev ntawd lawm ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, nkawd mus tham hluas nkauj lig lig nkawd los txog ces nws lig lig lawm, nkawd thiaj li tau pw lawm xwb. Thaum nkawd pw lawm ces kuj tsis muaj dab tsi ntxiv. Nyob rau hnub tshiab uas yog twb pom kev, nyob li ntawm tus hluas nkauj los nyob rau hnub tshiab no ces nws kuj tsis muaj dab tsi ua, pom kev los nws kuj sawv los tshais noj. Lub sij hawm uas noj tshais tag ntawd ces kuj tau npaj uas yog mus teb xwb, vim cov ntxhais nyob rau toj siab no ces tsuas yog siv los yog hais tias lub sij hawm uas noj tshais tag ntawd yog tsis muaj dab tsi ua ces lawv kuj nyob, ho yog ho muaj liaj muaj teb thiab ces lawv kuj tau npaj mus liaj mus teb li ntawd xwb. Nyob rau lub sij hawm los ntawm tus hluas nraug ces nws noj tshais tag ntawd nws kuj xav tias nws mus xauj tus hluas nkauj los nws kuj tsis mus thiab, vim rau qhov tias nws tsuas tuaj saib nws tus phauj tus yawg laus xwb ces nws thiaj li tsis tau maj mus. Yog li ntawd nws tus phauj thiaj los hais rau nws hais tias, Me tub, koj tuaj saib phauj, koj tuaj saib koj yawg laus wb no, koj tuaj nyob tsawg hnub koj mam li mus tsev. Thaum uas tus phauj los hais li no lawm ces kuj ua rau nws txaj txaj muag kawg nkaus li. Nws thiaj hais tau teb rau nws tus phauj hais tias, Phauj, kuv los kuj tuaj nyob tsis ntev thiab, kuv tuaj nyob li ob hnub peb hnub ntawd xwb, ces tej zaum kuv kuj tau rov qab mus tsev lawm thiab. Tom vaj tom tsev los hauj lwm kuj tseem muaj thiab ces tej zaum kuv tsuas nyob li ob hnub peb hnub xwb ces kuv kuj rov qab mus tsev lawm xwb os. Yog li ntawd nws tus phauj thiaj hais rau nws tias, Me tub, ua li mas nyob ob peb hnub mam li mus tsev os. Nws thiaj teb rau tus phauj tias, Aw, li ntawd phauj, nyob peb hnub saib hluas nkauj tej thiab ces mam li mus tsev os. Yog li ntawd tus tub hluas no nws los yog tias tus tub, nws thiaj nrog nws tus phauj thiab tus yawg laus nkawd nyob. Nyob ib hnub tab sis kuj dhau los dhau lub sij hawm uas tsaus ntuj ntawd. Yog li ntawd tus tub hluas no nws kuj rov qab tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd thiab, tab sis nws pom tsev lawm ces nws kuj hais rau nws tus phauj tus yawg laus tias, Phauj, yawg laus, tej zaum hmo no kuv rov qab mus saib tus hluas nkauj uas nag hmo uas yawg laus wb mus saib ntawd. Yog li ntawd tus phauj nws kuj tias, Ua tub, mus saib mas nyiam txog raug luag tej ntxhais los ho muaj tus zoo nyab los koj kuj qhia qhia rau koj yawg laus wb thiab, es wb thiaj li muaj tus ntxhais twg zoo los koj thiaj li tau thiab, thiaj li tau tus nyab zoo thiab os me tub. Dhau es tus phauj hais li ntawd tag ces tus tub nws kuj teb rau tus phauj tias, Aw, ua ntawd phauj, kuv pom hluas nkauj zoo qhov twg los kuv mam li qhia rau yawg laus neb thiab. Muaj tus ntxhais twg txim txiaj los yog nquag zoo los kuv mam li qhia rau neb, es neb ho pab qhia rau kuv thiab. Dhau los tsis ntev ntawd kuj tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd tus phauj thiab tus yawg laus thiab tus tub no lawv kuj noj hmo tag. Yog li ntawd tus tub nws thiaj tau rov qab tuaj mus tham nws tus hluas nkauj. Lub sij hawm thaum uas nws tuaj txog rau ntawm nws tus hluas nkauj tsev ntawd lawm, ces nws kuj tuaj txog qhov tsev los yog txoj phab ntsa, kuj pom nws tus hluas nkauj kuj ua hauj lwm fab fo rau ub rau no, yam hais tias yeej tsis tau khoom kiag li. Yog li ntawd nws kuj tsis pom qab ua cas, nws kuj tau mus nyob pem qaum tsev los yog nyob pem ntug tsev uas yog nyob tos. Lub sij hawm thaum uas nws tus hluas nkauj ntawd lawv noj hmo tag es tus hluas nkauj twb mus pw lawm, nws mam li mus tsa thiab mus nrog tus hluas nkauj tham xwb. Dhau sij hawm tsis ntev li, tus hluas nkauj lawv kuj noj hmo tag, kuj ua hauj lwm tag. Yog li ntawd tus hluas nkauj kuj tsis muaj dab tsi ua lawm, tus hluas nkauj ntawd thiaj li tau npaj mus pw lawm xwb. Lub sij hawm tus hluas nkauj ntawd mus pw lawm ces tus hluas nraug ntawd nws thiaj li tau mus kiag ntawm phab ntsa, mus hu kiag tus hluas nkauj tias, Tus muam, koj puas tau tsaug zog? Koj puas kam nrog kuv hais ob peb lo lus? Thaum nws hu li no lawm ces tus hluas nkauj thiaj teb tias, Ua, tau kawg mas, koj puas yog tus hluas nraug uas nag hmo tuaj nrog kuv tham ob peb lo lus thiab? Thaum tus hluas nkauj hais li no lawm ces nws kuj teb tias, Aw, yog kawg, kuv yog kawg. Yog li ntawd, koj puas kam nrog kuv txuas lus los yog hais ob peb lo lus? Tus hluas nkauj ntawd kuj hais rau tus hluas nraug tias, Aw, tau kawg os tus nus. Yog li ntawd tus hluas nkauj ntawd nws thiaj tau teb tias, He, tus nus, koj niaj hmo tuaj tham kuv los yog tuaj nrog kuv nyob li no xwb, tsis tau nug koj es koj lub npe hu li cas? Yog li ntawd, tus hluas nraug ntawd nws thiaj teb rau tus hluas nkauj tias, Ua, tus muam, kuv lub npe hu ua Muaj Koob no. Yog li ntawd tus hluas nkauj nws thiaj li tias, Ua, zoo kawg tus nus, tsis tau nug koj thiab, nej lub zos hu zos dab tsi no ne? Thaum lub sij hawm no ces tus hluas nraug nws thiaj li teb rau tus hluas nkauj tias, Tus muam, peb lub zos hu ua zos Roob Nyuj no. Lub sij hawm tus hluas nkauj nws paub tias tus hluas nraug ntawd lawv lub zos hu li ntawd lawm, yog li ntawd Nws kuj tsis noog dab tsi ntau thiab, nws kuj tham rau lawv yam lawm xwb. Yog li ntawd tus hluas nraug nws thiaj tau noog rau tus hluas nkauj tias, He, tus muam, tsis nqa noog koj lawm, koj lub npe hu li cas? Thaum tus hluas nraug nug li no lawm, tus hluas nkauj nws kuj teb tias, Tus nus, kuv lub npe hu ua Nkauj no xwb, koj hu kuv ua Nkauj no xwb mas. Yog li ntawd, tub Muaj Koob nws thiaj tau hais tias, Ua, zoo kawg Nkauj. Yog li ntawd nkawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, nkawd thiaj li sib tham, sib noog chaw nyob thiab sib noog niam txiv li ntawd xwb. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau sib tham lawv sib noog dhau los ib pliag ntawd. Yog li ntawd kuj lig lawm thiab ces Nkauj thiaj li tau hais rau Muaj Koob hais tias, Muaj Koob, twb lig lig lawm ces koj mus tsev yog, es kuv yuav pw lawm, tsam tag kis ces peb yuav tau mus teb ntxov ntxov thiab, vim rau qhov tias pem peb daim teb los kuj tseem tshuav ib qho thiab uas twb tsis tau ua tiav thiab ces twb lig lig lawm koj mus tsev yog, es lwm hmo no yog koj nquag no koj mam rov qab tuaj nrog kuv nyob dua. Thaum uas Nkauj hais li no rau Muaj Koob lawm ces Muaj Koob nws kuj tsis pom qab ua cas thiab, nws thiaj li tau hais rau Nkauj tias, Nkauj, es nrog kuv hais ob peb lo lus mas yog, hais ob peb lo lus ntxiv kuv mam li mus tsev. Yog li ntawd Nkauj nws kuj tau hais rau Muaj Koob hais tias, Es nws lig lig lawm ces cia koj mus tsev, lwm hmo tso, lwm hmo tso es koj tuaj mam li nrog koj nyob. Yog li ntawd thaum Nkauj hais tag li no ces Muaj Koob nws txawm hais lus los Nkauj tsis teb lawm, Nkauj cia li pw lawm xwb. Yog li ntawd Muaj Koob nws kuj tau sawv kev los mus tsev lawm xwb, uas yog los nram nws tus phauj tus yawg laus yuav los pw ua kaj ntug hnub tshiab ces nws yuav tau tawm ntawm nws tus phauj thiab tus yawg laus ntawm lawv lub tsev. Yuav tawm ntawm nws tus phauj tus yawg laus ntawm lub tsev uas los rau tom lawv lub zos lawm xwb, vim rau qhov nws twb tuaj saib nws tus phauj tau ob hnub lawm. Yog li ntawd nws thiaj yuav tau los vaj tsev seb thaum nws los lawm lawv ho yuav muaj dab tsi ua. Vim rau qhov nws twb tuaj tau hnub lawm, tej zaum tom tsev kuj muaj liaj muaj teb lawv muaj qav muaj num ntau ntau lawm. Yog li ntawd nws thiaj li los pw ntawm nws tus phauj tus yawg laus lawm xwb. Lub sij hawm nws los txog ntawm nws tus phauj tus yawg laus lub tsev ces nws kuj los tsa tsa, nws tus phauj kuj sawv los qhib qhov rooj rau nws thiab. Lub sij hawm uas nws tus phauj qhib qhov rooj rau nws, ces nws kuj tau nkag los pw lawm xwb. Pw ib hmos uas twb kaj ntug ntawd lawm, ces nws los nws kuj tau hais rau nws tus phauj tias, Phauj thiab yawg laus, tej zaum hnub no kuv yuav mus tsev lawm, rau qhov kuv twb tuaj tau ob hnub no lawm ces tej zaum hnub no kuv yuav mus tsev lawm. Es yawg laus neb nyob los ho muaj liaj muaj teb dab tsi ua los, yog ua tsis tag los kuj hu thiab phauj. Tej sij hawm uas peb tsis muaj dab tsi ua ntawd ces peb mam li tuaj pab phauj thiab yawg laus neb ua teb os. Yog li ntawd, thaum nws hais no tag ces nws tus phauj thiaj hais rau nws tias, Tub Muaj Koob, nyob ob peb hnub es mam li mus tsev mas. Nyuam qhuav tuaj txog phauj thiab yawg laus xwb es nyob ob peb hnub es mam li mus tsev. Tub Muaj Koob thiaj teb rau nws tus phauj tias, Phauj, yeej xav nyob kawg os, tab sis kuj tsis paub tias tom tsev liaj teb twb ua tag lawm los tsis tau thiab, ces yuav maj mus tsam ib chim ces tshuav tej liaj tej teb tsis tau ua thiab os phauj. Li ntawd tus phauj thiaj cheem cheem los Tub Muaj Koob nws kuj tsis nyob lawm. Tus phauj thiaj li hais tias, Ua, Tub Muaj Koob, yog koj tsis khoom nyob lawm ces nyob tsam tom liaj, nyob tom vaj tom tsev los hauj lwm ntau ntau thiab ces tshuav koj niam thiab koj txiv nkawd xwb ces nkawd ho tsis pom qab ua thiab. Es yog koj tsis khoom nyob lawm no los koj mus mas, mus pab niam thiab txiv ua liaj ua teb thiab. Es ib ntus ho nco phauj yawg laus los ho tuaj saib phauj yawg laus. Thaum uas Tub Muaj Koob hais li no tag ces Tus Muaj Koob tus phauj thiab tus yawg laus nkawd kuj maj maj mus teb thiab, los nkawd kuj tsis tau yuav mus kiag thiab, nkawd thiaj li yuav tau, nkawd thiaj li mus ntes qaib uas yog ntes ib tug qaib coj los tua ntim tuaj Muaj Koob su li ntawd. Lub sij hawm dhau los, tus phauj thiab tus yawg laus thiab tus Muaj Koob lawv kuj noj tshais tag ntawd, ces tus phauj nkawd kuj tua tau ib tug qaib ntim tus Muaj Koob su, ces tus Muaj Koob nws thiaj li tau sawv kev los mus lawm. Lub sij hawm uas tus Muaj Koob nws sawv kev los mus lawm ces tus phauj thiab tus yawg laus nkawd kuj mus tau mus ua teb lawm xwb. Lub sij hawm dhau los tsis ntev uas tus Muaj Koob nws kuj tau taug kev rov qab los rau tom lawv lub zos ib tam su ntawd. Lub sij hawm tam su ntawd ces nws kuj tau los txog nrab ke ntawd thiab. Thaum nws los txog nrab ke lawm ces nws kuj tau muab nws tus phauj thiab tus yawg laus tus qaib thiab pob mov uas nkawd qhwv ntawd coj los noj. Lub sij hawm thaum uas tam su ntawd nws thau pob mov thiab tus qaib coj los noj tag xwb ces nws kuj lig lig lawm. Yog li ntawd tus Muaj Koob nws kuj tau rov qab sawv kev rov qab los rau ntawm lawv lub zos xwb. Lub sij hawm uas nws twb dhau mus lawm, uas tub Muaj Koob nws kuj rov qab los txog rau ntawm tub Muaj Koob niam thiab txiv los yog tub Muaj Koob lawv lub zos. Thaum nws los txog lawm ces nws kuj los rau pem lawv tsev lawm xwb. Thaum los txog pem tsev lawm ces tub Muaj Koob txiv tab tom zaum ntawm ntug cub uas yog haus yeeb thooj ntag. Vim tub Muaj Koob txiv ces los laus lawm los nws yeej tseem haus yeeb thooj kawg nkaus li, tab sis ntawd ces yeej yog cov niag laus txheej thaum ub lawv txoj kev haus xwb. Tsis hais tias tub Muaj Koob txiv xwb los txhua txhua tus neeg uas yog cov txheej thaum ub uas lawv laus lawm ces lawv yeej nyiam haus tej yeeb thooj ntawd. Ho tub Muaj Koob niam ces nws tab tom tsuam tsuam zaub npua ntawm qhov rooj uas nws tsuam zaub npua uas yuav npaj pub npua. Yog li ntawd tub Muaj Koob los tub Muaj Koob niam thiaj li hais rau tub Muaj Koob tias, Ub, me tub, koj twb mus saib phauj yawg laus nkawd los lawm los? Ua cas tsis nyob peb hnub es koj mam li los mas? Koj siv los lawm. Ob hnub no es koj mus txog es phauj thiab yawg laus lawv ua dab tsi xwb? Thaum tub Muaj Koob niam nws noog li no lawm ces tub Muaj Koob nws kuj tau teb rau nws niam tias, Niam, ob hnub no ces phauj thiab yawg laus lawv twb tsis muaj dab tsi ua thiab. Phauj yawg laus nkawd tsuas yog mus nram teb thiab mus xauj nplej tej xwb os. Lawv tuaj ua liaj ua teb tiav tag dob nplej tag ces phauj yawg laus nkawd tsuas yog mus xauj nplej, mus xauj nplej thiab mus pub qaib pub npua nram teb thiab nram tej xav nas tej lawm xwb os niam. Thaum no uas tub Muaj Koob hais li no tag lawm ces nws thiaj tau nkag los hauv tsev. Thaum nkag los txog ces tub Muaj Koob txiv thiaj hais rau tub Muaj Koob tias, Ub, tub Muaj Koob, koj twb los lawm los? Koj mus txog phauj yawg laus nkawd noj qab nyob zoo thiab pob? Tub Muaj Koob thiaj li teb rau tub Muaj Koob txiv hais tias, Txiv, phauj yawg laus lawv muaj kev noj qab nyob zoo thiab, lawv kuj tsis muaj mob muaj nkeeg thiab. Lawv kuj niaj hnub nyob xwb thiab mus xauj liaj xauj teb xwb os. Yog li ntawd tub Muaj Koob txiv thiaj tias, Ub tub, tsis ua cas mas, phauj yawg laus lawv los yeej khwv khwv ib yam li peb thiab. Koj twb los txog lawm ntshe koj sab sab heev li pob. Tub Muaj Koob thiaj li teb rau tub Muaj Koob txiv tias, Txiv, kuv kuj tsis sab sab thiab os. Kuv mus saib phauj yawg laus lawm ces kuv mus ob hnub xwb. Phauj yawg laus nkawd mus nram teb los kuv kuj tsis nrog nkawd pais thiab nkawd kuj tsis coj kuv pais thiab ces yus tub hluas xwb ces yus kuj tsis pom qab ua cas thiab ces yus kuj nyob xwb os. Kuv lam mus nrog phauj yawg laus nkawd nyob li ntawd xwb kuv kuj tsis sab mas, kuv tsuas yog mus nyob xwb os. Tham hluas nkauj si xwb os txiv. Thaum no ces tub Muaj Koob txiv thiaj tias, Me tub, ua li mas Koj tseem mus nrog phauj yawg laus nkawd nyob tham nkauj li xwb los tsis ua cas. Yog li ntawd tub Muaj Koob txiv thiaj hais rau tub Muaj Koob tias, Tub, ntshe tsam koj sab sab lawm ces koj los so es los yog los npaj hmo tej noj. Koj niam ua zaub npua, tsuav tsuav zaub npua ces koj niam twb tsis khoom li os. Koj los txog lawm ces koj ho los npaj hmo peb noj thiab. Yog li ntawd tub Muaj Koob nws kuj los npaj hmo rau lawv noj. Tub Muaj Koob nws kuj los npaj hmo rau lawv noj thiab. Yog li ntawd tub Muaj Koob lawv kuj npaj hmo thiab ua hauj lwm uas yog pub qaib pub npua pub os pub nyuj tej, thiab ua tau hmo ces lawv kuj los noj hmo. Thaum uas lawv noj hmo tag lawm ces lawv thiaj li tau pw lawm xwb. Vim tub Muaj Koob lawv tsev neeg lawm ces lawv yeej tsis muaj dab tsi ntau thiab. Yog lub sij hawm lawv noj hmo tag ces lawv kuj tau pw lawm xwb. Nyob rau hnub tshiab ntawd ces nws kuj tau yog hnub tshiab tawm tuaj uas yog pom kev tawm tuaj ntawd. Tub Muaj Koob nws kuj tau sawv los ua tshais thiab los ua tshais ua mov tej ntawd no. Tiam sis lub sij hawm tub Muaj Koob los ua tshais tiav ntawd ces nws thiaj li tau mus tsa tub Muaj Koob niam thiab tub Muaj Koob txiv hais tias, Txiv, sawv, kuv twb ua tau tshais lawm, nyiam neb sawv los noj tshais. Es yog noj tshais tag ho muaj liaj muaj teb qhov twg ua los peb mam li mus sib pab ua txiv. Thaum no tub Muaj Koob niam thiab tub Muaj Koob txiv nkawd thiaj li tau sawv. Tab sis lub sij hawm no ces twb tsis tau pom kev li vim tub Muaj Koob nws lam yog ib leeg tub xwb os, nws nquag kawg nkaus li, nws sawv ntxov ntxov los ua tshais xwb. Yog li ntawd tub Muaj Koob nws thiaj li ua tau tshais siav los yog ua tau tshais yam li lub sij hawm uas nws tsaws ntxov ntxov li ntawd. Tub Muaj Koob txiv thiab tub Muaj Koob niam nkawd thiaj li tau sawv los noj tshais. Tom qab noj tshais tag seb ho yuav mus dab tsi ntxiv. Lub sij hawm uas noj tshais tag ntawd ces lawv kuj tsis muaj dab tsi ua, lawv tsuas yog mus nram txaj nas los yog mus saib qaib saib npua tej xwb, mus saib liaj saib teb tej xwb ces lawv kuj tsis muaj dab tsi ua thiab. Lub sij hawm lawv kuj nyob li no los lawm ntev dhau los li ntawm peb hlis ntawd ces tub Muaj Koob nws kuj nco nco nws tus phauj thiab tus yawg laus kawg nkaus li. Tiag tiag lawm ces nws nco nws tus hluas nkauj xwb os, tab sis nws kuj tsis zoo hais li cas ces nws kuj hais rau nws niam thiab nws txiv tias, Niam thiab txiv, ntev ntev lawm ces tej zaum kuv tau rov qab mus saib phauj thiab yawg laus nkawd thiab ob peb hnub uas ob peb hlis tag ntawd na, kuv mus ces kuv kuj tau mus tham ib tug hluas nkauj thiab. Es txiv neb los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, tej liaj teb no ces twb ua tiav lawm, ces neb tsuas yog mus saib xa nas thiab mus pub qaib pub npua tej lawm xwb. Ces kuv tau mus, kuv hais niam thiab txiv neb, kuv mus tom phauj thiab yawg laus nkawd thiab, kuv mus saib hluas nkauj na. Thaum los hais li no rau tub Muaj Koob txiv ces tub Muaj Koob txiv los nws kuj tsis yog ib tug neeg uas chev cheem tej me tub me nyuam thiab ces nws kuj tau hais rau tub Muaj Koob tias, Ua me tub, pais mas, ntev ntev ces tsam koj nco koj hluas nkauj thiab, koj ho mus saib koj tus hluas nkauj thiab, mus saib phauj thiab yawg laus lawv ob peb hnub seb lawv ua dab tsi lawm, koj mam li rov qab los. Koj niam wb nyob los wb yeej tsis muaj dab tsi ua, koj tseem nrog wb nyob los peb kuj tsis muaj dab tsi ua ces koj mus saib phauj thiab yawg laus ntawd ob peb hnub es koj mam li los. Thaum tub Muaj Koob hais txiv hais li no rau tub Muaj Koob tag ces tub Muaj Koob nws kuj tau mus hais rau tub Muaj Koob niam thiab. Yog li ntawd tub Muaj Koob niam los nws kuj tsis hais cas, nws kuj pub los yog nws kuj kam tub Muaj Koob mus thiab. Yog li ntawd tub Muaj Koob nws thiaj li tau taug kev, los yog nws thiaj li tau taug kev tuaj mus rau tom nws tus phauj lawv lub zos, los yog tom nws tus hluas nkauj uas hu Nkauj no lawv lub zos ntag. Lub sij hawm dhau los ib hnub uas twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm, tub Muaj Koob mam li tuaj txog rau tom nws tus phauj thiab tus yawg laus nkawd lub zos. Yog li lub sij hawm tub Muaj Koob nws tuaj txog ces nws thiaj li tau los so ntawm nws tus phauj nkawd xwb. Peb yuav los tham txog ntawm tub Muaj Koob tus hluas nkauj li ib pliag ntawd peb mam li los tham txog ntawm tub Muaj Koob. Nyob rau lub sij hawm uas tub Muaj Koob nws mus tsev ntawd lawm, ces tub Muaj Koob tus hluas nkauj nws kuj nco nco tub Muaj Koob kawg thiab vim ntev ntev lawm thiaj mam li muaj ib tug hluas nraug tuaj tham nws, ces nws kuj nco nco tub Muaj Koob kawg nkaus li, kuj tsis pom qab mus ua dab tsi li. Tiam sis cuag li txoj hmoo tsis muaj thiab os, tub Muaj Koob tus hluas nkauj ntawd dhau los rau tom qab uas yog tub Muaj Koob mus tau ob hlis ntawd ces nws ces cia li mob mob tag zog li. Yog li ntawd lawv kuj kho kho lawm los kuj tsis zoo, lawv kuj mus ua neeb saib los lawv cov ua neeb lawv kuj hais tias tej zaum ntshe nws raug ub raug no xwb. Yog li ntawd tub Muaj Koob tus hluas nkauj nws kuj mob mob kawg nkaus li dhau los ntev ntev thiab. Yog li ntawd tub Muaj Koob tus hluas nkauj thiaj li tau tso lawv tseg. Tiam sis vim yog tub Muaj Koob thiab nkauj nkawd ib leeg nyob ib qho ces twb tsis sib paub txog, tub Muaj Koob yeej tsis paub txog tub Muaj Koob tus hluas nkauj uas yog nkauj lub moo hais tias xyov nyob li cas lawm. Yog li ntawd tub Muaj Koob nws thiaj li tsis paub txog li hais tias nkauj twb tau tso lawv tseg lawm. Yog li ntawd nkauj los kuj yog ib tug neeg uas ua ua dab kawg nkaus li. Nyob li ntawm nkauj ntawd ces nyob li ntawm ib ob hmo uas thaum nkauj nyuam qhuav tso lawv tseg ntawd, ces nkauj kuj ua dab los kuj los phov phov vaj phov tsev phov phov tais diav los tshawb noj kawg nkaus li. Tab sis dhau tom qab no ces nkaus li txhua yam nws kuj ntsiag to lawm xwb, kuj tsis muaj dab tsi li lawm. Yog li ntawd, dhau los tau peb lub hlis uas yog tub Muaj Koob nws rov qab tuaj mus tham nkauj ntawm no. Yog li ntawd nws kuj tsis paub dab tsi li. Nws tuaj so ntawm nws tus phauj tus yawg laus los nws kuj tsis noog nws tus phauj tus yawg laus thiab, tus phauj thiab tus yawg laus los kuj cia li tsis nco qab qhia rau tub Muaj Koob lawm. Yog li ntawd tub Muaj Koob nws kuj tsis paub hais tias nkauj nws twb tau tso lawv tseg tau peb lub hlis lawm. Yog li ntawd nws tuaj so ntawm nws tus phauj uas yog lub sij hawm tsaus ntuj ntawd lawm. Yog li ntawd tub Muaj Koob nws thiaj tau hais rau tub Muaj Koob tus phauj thiab tus yawg laus hais tias, Phauj, hmo no tej zaum kuv tawm mus ncig ua si, es yog kuv pais lawm ces ib chim kuv los li cas los kuv mam li tsa koj phauj. Ces tub Muaj Koob tus phauj nws kuj hais tias, Me tub Muaj Koob, koj mus ua si tham hluas nkauj los yog mus dab tsi? Ces nws los nws kuj tsis qhia rau nws tus phauj thiab, nws kuj hais tias, Phauj, kuv muaj peb tug phooj ywg nyob no thiab, kuv xav mus saib lawv xwb os. Yog li ntawd tub Muaj Koob tus phauj kuj xav tias tej zaum tub Muaj Koob cov phooj ywg xwb, tej zaum kuj tsis yog hluas nkauj. Yog li ntawd tub Muaj Koob tus phauj los kuj tsis nco qab qhia rau tub Muaj Koob. Lub sij hawm uas tub Muaj Koob nws twb tawm tuaj mus lawm ces tub Muaj Koob tus phauj mam ras txog tias ua cas tsis qhia rau tub Muaj Koob tias tub Muaj Koob tus hluas nkauj uas hu nkauj ntawd nws twb tau tuag lawm. Nyob tsam tub Muaj Koob tsis paub es tub Muaj Koob lam mus hu los yog mus tsa ne. Tab sis txawm li ntawd los yeej tsis ua cas mas, tej zaum tub Muaj Koob yeej hais li ntawd lawm ces tub Muaj Koob tej zaum nws yeej mus saib nws tej phooj ywg xwb, tej zaum kuj tsis yog mus saib hluas nkauj thiab. Dhau lub sij hawm ntawd ces tub Muaj Koob nws tawm hauv tus phauj thiab tus yawg laus lub tsev tuaj pais, ces nws kuj tsis muaj phooj ywg thiab, tiam sis nws kuj tau tuaj mus pem nkauj lawv lub tsev, uas yog yuav tuaj mus tsa nkauj los yog tuaj nrog nkauj nyob tham lus ib pliag ntawd. Dhau lub sij hawm ntawd tuaj mus, thaum uas tub Muaj Koob nws yeej tsis paub tias nkauj twb tau tso lawv tseg lawm, vim rau qhov nws tus phauj los kuj tsis tau qhia rau nws thiab ces nws yeej tsis paub dab tsi li. Yog li ntawd nws thiaj li tau tuaj kiag rau pem Nkauj lawv lub tsev. Nyob rau hmo no los Nkauj niam thiab Nkauj txiv lawv kuj tsis nyob lawm thiab, lawv kuj mus nram Xa Nas tag lawm. Yog li ntawd Tub Muaj Koob los nws tsis paub dab tsi li ces nws thiaj li tuaj txog. Tiam sis Nkauj ces twb tuag, tiam sis vim yog luag yog dab lawm ces ntshe luag yeej paub lawm tias hmo no Koob yuav tuaj nrog Nkauj nyob los yog li cas li. Ces Nkauj kuj tau sawv ua ib tug dab, tab sis nws kuj hloov los yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj ib yam li Nkauj thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau los nyob ntawm Nkauj lawv lub tsev uas yog tos Tub Muaj Koob yuav tuaj mus nrog nws tham ntawd. Lub sij hawm no ces Tub Muaj Koob los nws tsis paub dab tsi li. Yog li ntawd nws tuaj txog pom Nkauj tsawv ua hauj lwm ces nws kuj yog mus nyob tom phab ntsa tos thaum twg Nkauj los pw mam li nrog Nkauj tham xwb. Tub Muaj Koob kuj mus tos tos uas yog dhau lub sij hawm uas Nkauj nws kuj ua hauj lwm tiav nws kuj los pw. Tab sis tus ntawm no ces twb tsis yog Nkauj lawm os, yog ib tug dab tuag xwb. Tab sis Tub Muaj Koob tsis paub ces nws cia li mus tsa los yog mus hu tias, Nkauj, Nkauj. Thaum uas Nkauj los pw ces Tub Muaj Koob thiaj li tau hu, Nkauj, Nkauj no ces Nkauj los nws tsuas yog ib tug dab tuag lawm xwb ces qhov nws los no ces nws twb xav los tham Tub Muaj Koob xwb. Tab sis Tub Muaj Koob tsis paub li ces Tub Muaj Koob thiaj tsa tsa ces nws thiaj li tau teb tias, Koj twb tuaj los Tub Muaj Koob? Thaum no ua rau Tub Muaj Koob ras kiag tias, Ua, yog vim li cas uas Nkauj na, es kuv twb mus ntev ntev kuv mam li rov qab tuaj dua, ua cas Nkauj tseem nco qab tau kuv zoo tag npaum no na? Puas yuav yog Nkauj lawm na? Nyaj yuav tsis muaj dab tsi pom. Tab sis Tub Muaj Koob nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab ces nws thiaj li tau rov qab los hais rau Nkauj tias, Yog kuv kawg os Nkauj, ob peb ntus no nej ua dab tsi xwb? Ua cas ntev luaj li lawm uas tsis tau tuaj ntsib nej li lawm na? Nej ua dab tsi xwb ib ntus no na? Yog li ntawd Nkauj thiaj tau hais rau Tub Muaj Koob tias, Tub Muaj Koob, thaum twg koj mam li tuaj coj kuv mus nrog koj nyob? Kuv laj laj tos lawm. Yog li ntawd Tub Muaj Koob thiaj teb rau Nkauj tias, Nkauj, kuv los kuj tsis tau hais kuv niam kuv txiv lawm thiab, tab sis yog koj nyiam nrog kuv tiag ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb mas. Tub Muaj Koob hais li no rau Nkauj ces twb ua rau Nkauj zoo siab lawm. Yog li ntawd Nkauj thiaj tau hais rau Tub Muaj Koob tias, Nyiam los mas, kuv nyiam koj kawg li os Tub Muaj Koob, maj maj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob na. Yog li ntawd Tub Muaj Koob kuj xav xav tag nws kuj tsis muaj dab tsi thiab. Yog li ntawd hmo no los Tub Muaj Koob kuj nrog Tub Muaj Koob tus hluas nkauj uas yog Nkauj nyob nyob ib hmo thiab ces Tub Muaj Koob kuj yuav tau rov qab los tsev uas yog los pw nram nws tus phawj yawg laus nkawd ib hmo. Yog li ntawd Tub Muaj Koob tseem nyob ntev npaum li cas los Nkauj yeej tsis hais kom Tub Muaj Koob los mus tsev li lawm. Yog li ntawd Tub Muaj Koob thiaj tau hais rau Nkauj tias, Nkauj, kuv tuaj ib hnub no kuv sab sab kawg nkaus li thiab, ces hmo no wb tham li no xwb. Kuv yuav mus nram tus phawj thiab tus yawg laus nkawd, kuv yuav mus so na. Koj nyob los ces ua siab ncaj thiab os. Tag kis tsaus ntuj ntawd ces kuv mus nrog kuv tus phawj yawg laus nkawd tham seb li cas tso. Ho yog kuv ho tsis tham los wb kuj pais kiag hmo no xwb. Kuv tuaj coj kiag koj kuj mus nrog kuv nyob kiag wb pais hmo no xwb. Thaum no ces thiaj ua rau Nkauj zoo siab hlo, vim yog Tub Muaj Koob hais li ntawd lawm ces Nkauj yeej ras thiab xav kiag lawm tias yog Tub Muaj Koob tseem rov qab mus txog nram Tub Muaj Koob tus phawj tus yawg laus uas yog yuav mus nrog lawv sab laj los yog mus tham, ces Tub Muaj Koob thiab tus phawj thiab yawg laus yeej qhia rau Tub Muaj Koob tias Nkauj tsis muaj txoj sia nyob lawm. Yog li ntawd, lub sij hawm no ces Nkauj nws thiaj hais rau Tub Muaj Koob tias, Tub Muaj Koob, yog li ces wb kuj mus kiag tam sim no xwb, tseem lub sij hawm kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob lawm, ces wb mus kiag lawv thiaj li tsis pom wb thiaj tsis muaj tus hais wb. Yog li ntawd twb muaj koob los tsam no ntshe nws tsis nco qab dab tsi li lawm. Yog li ntawd nws thiaj tau teb rau Nkauj tias, Nkauj, ua li ntawd los tau los mas, yog li ces koj tawm tuaj es wb mus. Yog li ntawd Nkauj uas yog tus dab tuag ntawd nws thiaj li tau tawm kiag tuaj xwb. Thaum Nkauj tawm tuaj txog lawm ces twb muaj koob thiaj tuav nkaus Nkauj tes tias, Nkauj, yog koj yuav kuv ces mus wb mus lauj. Lub sij hawm no ua cas twb muaj koob tuav kiag Nkauj sab tes mas nkaus li, Nkauj sab tes mas nkaus txias txias kawg nkaus li. Tab sis twb muaj koob nws kuj tsis xav li cas. Tej zaum twb muaj koob nws xav tias tej zaum lub caij no ntshe no no es Nkauj sab tes nws thiaj li txias txias li ntawd xwb, nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab. Yog li ntawd, lub sij hawm uas twb muaj koob thiab Nkauj nkawd tawm plaws los lawm xwb mas zoo nkaus li ob peb tseem tov tov tag zog li. Yog li ntawd twb muaj koob thiaj li tau coj Nkauj los mus yuav lawm. Tab sis twb muaj koob tsis paub tias Nkauj ces twb tuag ua dab lawm. Lub sij hawm uas nkawd los txog tag kev ces cas nkaus Nkauj sab tes tseem txias tag zog. Li ntawd twb muaj koob nws ua ntej ces nkaus li nws kuj qais qais hli kawg nkaus li thiab. Thiab tsev, cov tub hluas los yog cov hluas nkauj hluas nraug txheej thaum ub ces lawv kuj tsis npaj dab tsi, lawv tsuas yog nqa teeb ntais los yog teeb txhuam ntawd. Tej sij hawm uas no no kawg nkaus uas yog pw tom tej tog kev tau rov ua ntej xwb, thiab nqa cov niag teeb txheej thaum ub uas cov teeb ntawd ces twb tsis tshua pom kev zoo, tsuas pom pluj pliv xwb. Nyob ntawm twb muaj koob ces nws mus kev los nws sab tes tuav rawv Nkauj sab tes, tab sis Nkauj sab tes txias txias ces nws thiaj li muaj qhov ntshai zog, nws thiaj li tau tsa, nws thiaj li tau kab nws ib teeb rau tom qab uas yog tig los saib Nkauj ua cas thaum no nws mas tig kiag los saib na has Nkauj lub ntsej muag ces lwj dhi xwb. Thaum no nws ceeb kiag plaws, nws thiaj qw kiag suab ua rau Nkauj nws thiaj li tau hloov kiag nws ntsej muag. Ua cas twb muaj koob ntsia kuj yog Nkauj xwb, tab sis thaum no ces twb muaj koob ces kuj ntshai ntshai kawg nkaus li lawm, vim rau qhov nws pom ib vuag no thiab ces twb ua rau nws ntshai ntshai kawg nkaus li lawm. Lub sij hawm thaum uas twb muaj koob coj nws tus hluas nkauj los txog nrab ke ntawd ces twb muaj koob thiaj tau hais rau tus hluas nkauj tias, Nkauj, koj nyob ntawm kev no, koj nyob ntawm no, kuv sau taws los rauv wb ntej. Thaum no ces twb muaj koob thiaj li sau taws los rauv rau Nkauj nkawd ntej. Twb muaj koob mus sau sau taws los rauv tau lub qhov cub cig, ces tom thawj twb muaj koob cia li mob mob plab uas yog yuav mus plob sab ntawd ces twb muaj koob thiaj tau hais rau Nkauj tias, Nkauj, koj nyob twj ntawm no es nkaus li kuv mob mob plab, ntshe kuv pais plob sab ntawd, es koj nyob twj ntawm no kuv mus plob sab, kuv mam los nrog koj nyob ntawm no. Thaum no ces twb muaj koob hais li no tag ces Nkauj thiaj li tias, Aw, ua li twb muaj koob, mus tsuag tsuag los. Yog li ntawd twb muaj koob nws thiaj li tau mus plob sab los yog mus siv tshav dej ntawd. Twb muaj koob nws thiaj li taug kiag txoj qub kev uas yog los rau tom twb muaj koob lawv lub zos uas yog los plob sab ntawd. Yog li ntawd thaum twb muaj koob lawv qhov dej tsawv lawm, twb muaj koob kuj los plob sab tag, ces nws kuj maj mam tawm los. Thaum uas nws tawm los nyob deb deb tom no ntsia kiag rau tom lub qhov cub, ua cas Nkauj ces tib tug ho nkaus tsis yog Nkauj li, tib tug ho lwj dhi ho xiav lus xwb. Thaum no ces twb muaj koob thiaj poob siab nthav, nws thiaj li tsis ntaus dab tsi nrov li, nws kuj ua twj ywm xwb, ntsia zoo seb yog li cas, ces nws kuj muab tes coj los mos mos nws lub qhov muag tag los ntsia ces Nkauj ces tib tug ces ple laws ho xiav lus o w xwb. Thaum no Koob mam li paub kiag tias ub, ntshe Nkauj tuag dab lawm ub, ntshe tus no tsis yog Nkauj lauj, tus no ntshe tej niag dab tuag xwb lauj. Thaum no ces twb muaj Koob mam li tig ntshai, twb muaj Koob mam li tig los ua nrhiav taw sib sib khiav kiag los mus tom xwb. Thaum twb muaj Koob ua nrhiav taw sib sib dhau plaws tom ntej deb deb lawm, uas yog khiav ces nkauj los yog tias tus dab nkauj ntawm no nws twb tsis hnov lawm, ces tub Muaj Koob mam tig loo khiav. Thaum no tub Muaj Koob tig loo khiav los ces cuag li nkauj yog dab ces nkauj yeej paub paub kawg nkaus li. Yog li ntawd, tub Muaj Koob khiav kiag los txog li ib sab roob uas yog ntxeev hlo lub roob sab puag tim no xwb ces twb hnov nkauj, twb hnov nkauj hu kiag Koob npe tias, Koob, cas koj mus ntev luaj li os, tos kuv thiab. Yog li ntawd Koob ces thaum nws hnov kiag lub suab no thiab ces nws haj yam ntshai. Yog li ntawd nws thiaj li tau khiav ceev tshaj plaws los mus. Yog li ntawd thaum Koob uas nws khiav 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 los mus ib hmo ces nkauj los kuj yog ua dab thiab ces kuj caum Koob ib hmo thiab. Yog li ntawd Koob nws kuj li ntshai kawg nkaus li, tab sis lub sij hawm no ces nws yuav tsum tau khiav kom dim nws txoj sia lawm xwb. Yog li ntawd Koob nws kuj khiav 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 ib hmo. Yog li ntawd nkauj los kuj caum caum Koob ib hmo. Yog li ntawd Koob los kuj sab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lub sij hawm uas qaib qua thawj tsig ntawd, uas yog lub sij hawm 2 moos ntawd los yog 3 moos ntawd, yog li ntawd Koob nws kuj tau dhia los txog tsev. Yog li ntawd lub sij hawm nws los txog ntua tsev ces nws thiaj tsa nws niam thiab nws txiv sawv kiag los qhib qhov rooj rau nws nkag plho mus rau tsev ces nws thiaj li piav qhov uas nws pom ntawm no rau nws niam thiab nws txiv mloog tias yog vim li cas Koob yuav poj niam, Koob coj lawv ib tug ntxhais los txog tom nrab ke Koob pom zoo li ntawd. Nws thiaj li piav tag nrho ib puas tsav yam rau Koob niam thiab Koob txiv mloog. Thaum nkawd ob tug los mloog tag no ces nkawd kuj tsis hais li cas thiab nkawd thiaj li tau mus nrhiav kiag yam ib txoj hlua los yog qhov dab tsi coj los ua tsuag khwv Koob khi kiag rau Koob tes. Thaum no ces nkaus li Koob tseem ntshai ntshai ntshai, ces Koob los pw kiag ces Koob yeej ua yawg toog uas yog hnov nkauj lub suab quaj suab hu hais tias, Koob, tos kuv thiab, koj twb hais tias koj yuav coj kuv mus nrog koj nyob no ne, tos kuv Koob. Thaum Koob hnov kiag li no xwb ces Koob ces cia li chim dheev chim dheev thiab tseeb ib plhaw ib plhaw ib plhaw. Thaum no ces Koob ntshai lauj, ces Koob los nyob kiag tau ib ob hnub xwb ces Koob mob lauj. Nyob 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 ces Koob mob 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 ces Koob niam thiab Koob txiv nkawd thiaj li nrhiav neeb, nrhiav tib neeg los yog nrhiav txiv neeb ntoj neeb ua yaig saib, tab sis lawv txawm saib npaum li cas los zoo nkaus li Koob tsuas yog tshuav lub zog ntaug zuj zus lawm xwb. Dhau los tsis ntev li, Koob mob mob los tau xya yim hnub ces muaj ib hnub ces Koob thiaj li hais rau Koob niam tias, Niam thiab txiv, tej zaum li cas los ntshe kuv yuav tso neb tseg. Nej nyob ces sib sib hlub. Zoo nkaus li kuv yeej pom tus hluas nkauj uas yog kuv tus hluas nkauj uas yog nkauj ntawd los txhua txhua hmo xwb. Tej zaum ntshe li cas los tej zaum kuv yuav tso neb tseg, es yog hnub twg tsis muaj kuv lawm ces nej nyob ces sib sib hlub nawb. Thaum Koob hais li no tag rau Koob niam, ces Koob niam los kuj yog mob mob siab kawg, yeej xav xav pab Koob kawg tab sis vim yog nkawd yeej ua tsis tau li cas lawm. Cov txiv neeb uas keej keej ua neeb uas twb pab tau cov tib neeg mob los nkawd kuj mus thov lawm thiab cov txiv neeb kuj ua tsis tau thiab. Yog li ntawd Koob niam ces nws yeej tsis pom qab ua cas li lawm. Koob ces tsuas yog lub zog ntaug lawm zuj zus xwb. Dhau los tsis ntev, ces zoo nkaus li nkauj pheej ua dab niaj hmo los hem los kauj, ces Koob los nws kuj li nkaus li cia li tsis xis neej zuj zus, ces Koob thiaj li tau mob mob tag zog. Ces Koob mob mob ces Koob twb yuag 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 lawm, ces Koob thiaj li tau tso Koob niam thiab Koob txiv lawv tseg lawm xwb. Lub sij hawm uas Koob nws tau tso nws niam thiab nws txiv tseg, los yog tias Koob tau tuag mus ntawd lawm, li ntawd Koob niam Koob txiv los kuj hlub hlub Koob kawg nkaus li. Tab sis vim yog ua tsis tau li cas li lawm ces nkawd thiaj tau muab koob coj los ua dab ua qhua li Hmoob txoj kev cai lawm xwb. Lub sij hawm lawv ua dab ua qhua tiav tag, ces lawv kuj tau coj koob coj mus faus los coj mus pov tseg ntawd. Muab koob coj mus pov tseg lawm ces zoo nkaus li txij ntua thaum ntawd los ces nkawd ob niam txiv no cia li tsis muaj tus los saib los tu, los saib nkawd li lawm. Ces Koob niam thiab Koob txiv nkawd lub neej ces kuj yog txom txom nyem kawg nkaus li. Nkaus li nkawd lub neej ces cia li txom pib txom nyem zuj zus li lawm. Vim yog Koob nws tau tso lawv tseg los yog ncaim lawv mus lawm ces nkaus lawv lub neej ces cia li txom txom nyem zuj zus zuj zus li lawm. Yog li ntawd, Koob nws thiaj tau tso lawv tseg lawm. Ces Koob los yog hais tias Nkauj nws thiaj li los tos tau Koob mus lawm. Nyob li zaj dab neeg ntawm no lawm ces kuv tsuas muab tham los xaus li no lawm xwb yom. Yog nej leej twg nyiam mloog kuv tham dab neeg thiab no ces tau nej mloog tag. Yog nej ho nyiam thiab no ces nej pab tau tus ntiv tes rau kuv thiab yom, thiab pab tiv tas los yog pab nias like subscribe ntawd rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom kuv thiaj li nquag los tham txoj tshiab rau peb sawv daws tau mloog nyob rau yav tom ntej thiab. Yog li ntawd lawm yom, sawv daws mam li sib ntsib rau yom. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav muaj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm txoj, es ua tsaug rau cov uas pab pab txhawb nqa mloog los txog lub sij hawm thaum kawg no thiab. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus yom, tsuas thov kom txhua leej txhua tus tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb.